Sapunapi mangkin, mangkin, Ratu? Sing awakné. Yén kéné unduké sing pelih gelah malaksanané nah. Men mangkin punapi pepatih duéné? Kéné lawan bakat mati gelah di. Mangkin punapi niki? Jani rakan gelahé, jani penak jani. Oh, pelih, Ratu. Gelah sing cocok ning rawané kéné-kéné. Oh, yén kénten terus, Ratu, masanakan mun tiang mangkin nangkilin. Buta wijil jalan kema, rakan gelah penakang. Nggih, nggih, terus, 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 terus. Wali ke puri. Wow. Wah. Saja gregah-gregah, Tut. Lah, enak sedanin to sira tuan tuyat. Ring dija, ring dija, rerahan tiang ring dija. Ya, tanu marwantening Panca Pandawa. Yén rerahan tiang lantan ler Ratu rika ring Panca Pandawa wénten manyama ngajak. Iya. Nini Bairawi pinganika. Iya, to sira deleng, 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 ya, to maki. Iki sira batik siung wesi wus prapta marwantening Wismanta. Nunas nugraha titiang ngojah, Ratu. Eh, déwa, déwa. Betari Berawi, né mangkin durus tuntut. Alon-alon, Ratu Gusti Patih. Wéh, pacepukan siaté, Beli. Wah, cek bedur, Dut, mesiat bedur, loh, di langit, Dut. Alon-alon, alon-alon, Gusti. Yukti, yukti luih mawisésa sira Nini Betari Bagawati. Ih, saja mawisésa, saja sakti né saja, Tut. Nunas nugraha titiang ngojah, Ratu. Ini. Ya, weruh kuing kéné marwadaning Wismanta. Natanana singsal. Sirang Kemang Wijaya Kusuma. Kurang apa ya daya kadiri? Ora. Dadia kita wani lawan sira arenku Diah. Sira Patih Madu. Eh, Medari. Aduh, né adin gelah mai ngalih bunga Wijaya Kusuma, ngujang sing bang Diang Betari. Ngujang tambak-tambak Diang Betari. Apa keneh Diang Betari jani? Nah, Déwa, Déwa Patih Siung Usi, sadurung nyén Déwa ngambil nyén Kemang Wijaya Kusuma ento. Mangda né Déwa tatas dumun, apa sujatin Kemang Wijaya Kusuma ento? Apa Wijaya Kusuma? Apa ngaran Wijaya Kusuma? Apa né madan, apa né madan biji orang, orang? Apa wigunane? Apa wigunane? Apa artine? Apa gunane? Pang tau anglah. Yan tuhu kita pakamit sira iwah Wijaya Kusuma weruh ta kita dening wigunané. Yén saja nini ané ngemitin né madan Wijaya Kusuma, pasti nini nawang apa to Wijaya Kusuma. Déwa, mangdané Déwa pada tatas uning, nah. Nah, pang I Déwa nawang, kembang Wijaya Kusuma itu sing dadi lén. Puspa kembang ané pingitanga dini di tengah sétra. Sing dadi nyén ngawag-ngawag manusané lakar ngambil. Mapan manira ané ngemit puspa ento. Iya, tedudu ing ulun marwantening jagat Jawi. Tumedek marwantening Wismanta, pang sing pocol. Ini pang sing joh lantas titiang uling jagat Madura bai ka jagat Bali. Sing lantas titiang ngaba madan Wijaya Kusuma ka jagat titiang, pocol tiang ini. Kadiang parah. Ayo.